Komið sæl. Knútur Hauksteinn Ólafsson heiti ég. Ég er einn þriðji af Flying Burst heiminu og nemandi í Kvikmyndaskóla Íslands, fjórðun leiklist. Í tilefni þessa hrekkjavakarinn álgast núna, þá ætla ég að tala við ykkur um hryllingsmyndina Scream eftir snillinginn og leikstjóran Wes Craven. Wes Craven var því miður að deyja núna í ágúst, 76 ára aldri, og skilur eftir sig frábæra myndir eins og The Last House on the Left, The Hills of Ice, The People Under the Stairs, A Nightmare on Elm Street og Scream. Scream kemur út árið 1996 á 10. áratugnum og þetta er áratugur þar sem að unglingar eru farnir að sjá og fatta allar klisjurnar í hrollvekjumyndum og finnst þær bara fyrirsjáanlegar og nenna varla að horfa þær lengur. Wes Craven var akkurat búinn að gera Wes Craven's New Nightmare sem var síðasta Freddy Krueger myndin, A Nightmare on Elm Street myndin, þar sem hann drap Freddy og hún fjallaði akkurat um kvikmyndatökulið sem er að búa til mynd og svo kemur Freddy Krueger til lífs og drepur þig. Mjög svona sjálfsmeðvitur hrollvekja og það sem Wes Craven gerir akkurat með Scream er að hann reynir að gera sjálfsmeðvitaðar hrollvekju þar sem allir karakterinnir í myndinni eru meðvitaðir um allar reglunar í hrollvekjumyndum. What's your favorite scary movie? Oh, come on, you know I don't watch that shit. Why not? Too scared? No, it's just, what's the point? They're all the same. Some stupid killer stalking some big-breasted girl who can't act, who's always running up the stairs when she should be going out the front door. It's insulting. And number three, never, ever, ever, under any circumstances, say, I'll be right back. Because you won't be back. I'm getting another beer. You want one? Yeah, sure. I'll be right back! Þetta eru gamlu góðu klisjurnar og það sem Wes Craven gerði var að hann berskjaldaði þær fyrir ungu kynslóðinni á þeim tíma og unga kynslóðinni á þeim tíma þurfti akkurat á einhverju svoleiðis að halda vegna þess að þetta er kynslóð sem er alinn upp á fjölmiðlum og þetta svona upplýsingaflæði út allt, fjölmiðlar, það er netið, það er sjónvarpið og þetta er svona desensitized kynslóð og svona svolítið ofbeldisneigð með þeir fyrir kynslóðir og vön mörgu ljótu. Þannig að það sem hann gerir er að hann leikur sig svolítið með það einmitt. Og morðingin í myndinni er ekki eitthvað skrýmsli eða einhver gæi sem er með svona sérhannaða grímu sem gerir hann mjög einkennilegan. Heldur er það bara venjulegur maður sem getur verið hver sem er. There's a formula to it. A very simple formula. Everybody's a suspect. Og klæðist svona grímu. Þetta var svolítið ekki gríma sem var sérhönnuð fyrir myndina en þessi hönnun er reyndar svolítið byggð á málverkinu Opið eftir Edvard Munch. En nútíma skilningu fólks á slasjumyndum kemur að stórum hluta til frá Scream. Og það sem að Wes Craven gerði akkurat með Scream var hann vitnað í hellinga gömlum hrollvekjumyndum eins og Halloween, Psycho, The Exorcist, Friday the 13th. Já, og í kjölfarið af Scream komu þrjú framhöld, það eru svolítið komnar fjórar Scream-myndir. Og parodíur eins og Scary Movie, Tucker and Dale vs. Evil, Cabin in the Woods, Behind the Mask, The Rise of Leslie Vernon og jafnvel Shaun of the Dead eiga stórum hluta til innblástur frá Scream. Vegna þess að Scream var svona fyrsta postmoderníska hrollvekjan sem blandaði saman húmor og hrylling og þetta er svona frásagnar aðferð sem er mjög algeng í dag og í kjölfarið af Scream fylgdu líka helling af svona ódýrum táningshrollvekjum eins og I Know What You Did Last Summer. Vonandi höfðu eitthvað gagna þessu. Wes Craven er persónulega einn af mínum uppáhaldsleikstjórum og hefur haft stór áhrif á mig. A Nightmare on Elm Street og Scream eru tvær af mínum uppáhaldshrollvekjum. Ég vil bara tilhengja þetta með band Wes Craven. Eitt líka Wes Craven er að bara svona í lokin. Hann sagði viðtali sem þið getið fundið bara á YouTube með því að skrifa Wes Craven interview að ef það var eitthvað sem hann vildi að væri letrað á leggsteinin sinn, þá væri það kvikmynd að gera með þér. Og mér finnst að segja svolítið til hvernig karakter Wes Craven er. Hvíl í friði Wes Craven, takk fyrir allar góðu stundunar í bíómyndunum þínum og takk fyrir áhorfið þið og eigið góða hrekkjavöku. Takk fyrir.